Kardom. Pini arni keme, adap keme, moseng arni, molong arni, ichi arni, bok arni, arni keme, adap keme. Lasi neli ahin pen ithe thini kadokave Karbi aso, Karbak aso, Sankot, Karbi kedo-an aphan neli kepachini pon kangtung ke lapu helo je. Pirthe along ilitum aron do. Labangso aron ke ilitum Honghari do, Christian do, aron kimi do, Lokhimon do. Laso angbong pen neli ahin pen kipu dam kangtung ke akaprek kave. Itum la mephi me kachikai pu alam aphuthak si neli asapso kadokave aphan neli pachini kangtung ke lapu helo je. Ladak atumi baji 2 ne baji 3 apor ne dak mephi me kekai pu. Labangso mephi me kekai ke isi adim aklong chelang pame pame si madu Sankot a-political atum sitame labangso aphuthak ke nanglitum matha pame pensi mephi bang me chikai nang. Athema lake horbong Karbi Honghari atum arnam akumlin lahelo. Lasi dak amat mephi me kekai pu abangke asap o neli ning duk pensi neli KKCA pachethang chun abang neli helo. Lasi neli asap o labang ning duk kadokave Sankot arat aphan chepaklang. Athema komane achar sema ati kubyong si me thoram duk pulote hala ta chelang no dak di. Komane amondir, Lokhimon mondir athengno ati kubyong me kai dam chok pulote la ta chelang no dak di. Thik lason athak Honghari atum ta horbong si kepathe, horbong si aningkan ningkan si kami ardom ardibom archubom lapen itum Karbi kapheji along sitame horbong ke arnam ateng si nelitum kehok si kardom kardi pado ponbom. Lasi laso abang avedet asonte boya si neli ahin pen kachiningri kangtung. Lasi lake horbong akumlin akengri amatsi laso amephi me kekai abangke neli ahin pen ning dukpiklo pusi nanglitum aphan kachiningri padikrim pen mo kevangjilang abang lason klemkledet asonte pusi neli ahin pen kachiningri pado. Neli lamthe la pensi ington ko, kardom.